David. Samo še glavu gor, David. Evo Hitreja, ne glumit. Tak. Bravo tim, ja. Bravo. Pa pejt na žoga, no. Po žoga, Ivi, potegni še. Zdaj daj. To ja, dobro je bilo, dobro, lepo. Pretegni. Ale, bilo stiguj, ne ono. Tak ja, Žiga. Šut. Bravo, ja, uvaš isti žogo. Martin, tule imaš levo, tak ja. Bravo, Martin. Podaš, to ja. Globino, lepo, gol daš. Bravo, Martin. Sande, samo bodi ven, Sande. Stopi ven. Viš da smo skozi gore, prišla bo kontra. Bravo, Martin, ja. Odlično. To bo še 5-6-1, treba je bil prijavnik kontrola. Ja, seveda. Martin, beži noter. Kava stolpo. Pazi, Sande. Bravo, Kevin, dobro. Je to je tu zmakano, kolegica. Bravo, David, ja. Viš Žiga. Ne se straši. Dobro, Žiga, dobro. Bravo. Pasi, tak, lijepo. Ne paniku. Bravo, Timo. Pazi sada. Odigravaj. Probaj Žiga. Patrik. Nehaj ti s njim. Se raztegni. Žiga na žogo. Probaj dati Žigeci, probaj. Oja, joj, lepša, s notranjim delom stopa. Dobro, bravo Žiga, evo za Žiga, ajde, sedmi po žogu. O ja, bravo Žiga, evo naša, vidiš, evo, odlično, to je to. Bravo, okej. Probaj krasi prostor! Probaj mu krasi prostor, za to ja! Šut! Še Patrik, ja, odlično bo! Dobro, da bom, ne? Daj, da dobimo. Daj, Đurošo! Bravo Patrik, bravo! Gare zvodava? Sad je kurva to da igraju Doga! Ja, bravo Sande! Ajde daj do konca, do njega! Pusti sad, pusti! Ora ti casa prendiste che bugerai, sommo per stavere in Serbia, detto da un gol. Sì, perché mi è qua, sai, i cammini non nulla, sai, in Spagna, via. Casa lì. Bravo, Timo! Bravo, Tibor, bravo! Samo čakaj. Bravo, zdaj gremo! Vrši se oko, vrši ovo! To je to! Ajde, David! Joj, David! A vezamo to! Opa! Patrik, sam pati, Patrik! Oooo!
Krivo! Ne, krivo tu! Stio naprej! Ačka, daj grej! Žiga ti grej! Idi! Šut! Joj! Dobro, lepo je to! Dobro ti, dobro! Bravo, majstore! Bravo! Bravo, Žiga! Dobro, okej. Ajde, gremo! Noga mu šta pasa? Ajde, gremo! Dobro, gredo! Igraj! Tak, igraj! Ja, David, do žogi! Ajde, gremo ti! Ajde tu! Dobro! Brži mi Žiga! A sve sam smeće snile! Ovo je ti auto odklije! Dobro! Dobi kremu! Vid! Kak vam je sam? Kak vam je sam? Bio! Ajde sad na žogu, Žiga! Dobro! O, idi Blaž! Dobro! Vrnite, bravo! Idemo nazaj, Borman je sam! U golu! Proti golu! Bravo, redu je! Ado, to je sam četvrto palo na redu! Ajde, na glasno! Straj! Igraj samo! Šut! Borman! Pazi! Lijepo je rekao da je rekao plaća malo. Treba su ga aporirati. Bravo, Gojman. Idi gor! Nemo gor, pa ti to stavite tu! Idi gor, do konca David, idi na njega! Jo, ne Ripka stavlja, bravo ti! Dobro! Gojman, vijen malo. Vid! Oni tam nisu izgubili, tam je tak na sebe. Bio! Tibor, ostani zdaj! Tibor, ostani! To ja! Svi naprej! Brod je u Bosni, to je pa kao nazaj na brod. Bio! Še uraš? Bravo!
Na njega! Bravo, Ado, bravo, Ado! Žiga. Lej, Leon, kaj greš tam? Ajde! Tebo! Leon slabo igra, bo izgubili. Ali kaj je ta velik s temi nogami, vaš nekaj kako je bo stat, ta 15-ka. U kakve noge, mogla to biti veći od tebe. Olej tega 15-ka Robi, no pa kako je ta star. A Leon ga ne more dobiti, evo, zdaj je Leon potegnil. Še Leon! Bravo, še! Bravo, kak fajn je Leon zdaj naredil. Bravo. Super. Veš, ko igrate. Bravo. Ta 15-ka, to morate ga paziti. Kaj trik. Bravo! Kak fajn je Urošu podal. Še! Še Uroš, šut! Ja, Patrika, Uroš, pa tudi kar sprla nazaj. Si opazil to? Uroš, kar sprla nazaj. No, Kam je pa podal. Še Žiga! No, Kevi! Še Ado! Aj, Žigi! Pa Žiga bo včasih tudi si stima, tudi se že. Ale še! Bravo, Dino!
Daj ga pustit, Leon! Še! Zdaj ti nič ni naredil, kaj? Dosti še časa, ker je prav. Tam je prej Renato za Jablka ni podal žoga naprej, te so pa mu žogo zbili, pa so s kontra dobili gol. Bravo! Odlično! Evo 2-2. Pa ide, kura. 2-2 je tam. Ajde, Leon! Bravo! Leon, bo direktno dal na nogo. Greš, Ado, greš, Ado!